Hmoob, es maum Nplog neb mus qhov twg? Wb tuaj mus pem nej lub zos na, es koj tuaj mus tsi? Kuv ces nqa kuv rab niag phom hneev no tuaj mus ua noog. Ub, tshav kub dhau. Tam no ces tshav kub dhau ces laj laj mus ces nrog koj pais tua nas yom? Ub, nrog kuv tua nas tsis laib tua, rau qhov tias nws coob coob leej thiab poj niam nrog mus tsis tau tua. Yog koj tsis pub nrog koj pais tua nas ces pais pem pais so ib teg pem nrog koj tham tso. Ub, nej tuaj ib hnub no nkaus lawm los mus so los? Mus tau kawg. Tab sis mas neb ob leeg a, nej txhob ua cas rau kuv lauj, kuv me me aiv ne. Lav loo 100% pais. Tsis ua cas los? Yog li ntawd ob leeg ib leeg tuav ib sab tes a. Ib leeg pab tuav koj sab tes mus pem no xwb mas. Muaj kuv coj los pem hav zoov no thiab. Pab noj neb zaum no tos kuv pais tso zis los mam los nrog nws tham. Nrog nws tham li. Zaum no, zaum kiag. Tus muam, es neb tuaj qhov twg tuaj, neb ho kom kuv los nrog neb tham no? Wb los, wb tuaj puag nram nroog tuaj. Puag nram nroog tuaj. Wb tuaj Vias Cas tuaj no, twb yog hais tias wb tuaj mus saib Nais Pom Tob nkawd tus dab laug puag pem nej zos pem, wb los wb pom koj nyob no wb xav xav nrog Hmoob toj siab tham na, es wb thiaj li thov nrog koj tham me me xwb. Ua ntawd, es tham dab tsi ces tham mas. Tus nus, ntev ntev kawg li mam li tau tuaj txog rau toj siab na, es ua li koj puas tau muaj poj niam na? Thiab koj lub npe hu li cas na? Yog hais tias tsis tau muaj poj niam no ces xav xav pom Hmoob toj siab kawg li os. Kuv lam tau muaj poj niam na, muaj ces tuaj mus ua si no ces tsis coj poj niam lawm, twb tuaj ib leeg na, tab sis mas ua no na, es koj twb pom kuv lawm, koj ho tseem yuav xav pom li cas mas? Koj hais li mas hais li, tab sis mas kuv yeej pom koj tus neeg tiag tiag lawm los mas, tab sis mas xav pom ib teg. Ha, ib teg? Tsis yog, koj tsis paub, koj yog Hmoob toj siab koj tsis paub. Pag pag na. Pag pag. Koj tsis paub pag pag no los? Ua no pag pag, ua no npawj npawj no xwb os. Ho kuv rab no mas pag no, tab sis mas rab no yog hneev ces thawb no ho tsis yog pag no. Koj hais pag pag no kuv tsis nkag siab na. Nej yog tuaj nram nroog tuaj es nej hais lus txawv txawv peb Hmoob toj siab laj paub. Tus nus, cas koj yuav ruam luaj li na? Nej cov Hmoob toj siab no na, txhua txhua tus yeej ruam ib yam li koj tag xwb los yog koj ib leeg xwb na thiaj li ruam na? Hauv peb zos no ces kuv txawm yog tus ntse ntag ho. Kuv yeej lam ruam na, kuv txawj ua tej no ho, tej no ces kuv ua ntawm kuv txhais tes ntag. Ib tham ntev mas no ua cas xwb na, neb ua hauj lwm puas tau tiav? Nws ruam li ruam, nws paub tsi ces na. Ruam li ruam, niag Hmoob toj siab no ruam ruam. Neb pheej xiam xiam no xiam dab tsi? Muaj dab tsi hais qhov tseeb tseeb os, kuv tsis ruam ho ntse ntse ho. Na yog nws tsis txoj hauj lwm ces wb qoj pob tw rau nws saib saib nws khoom puas khwb nws puas laib hauj lwm wb yom. Ua li kiag tso rau koj na, ces koj ua tus qoj na. Ua li kiag. Saib no, kuv yuav ua tsi koj saib os. Ua tsi koj saib? Ua ces ua li no mog. Ob tug muam, thov nej txhob ua li neb mas. Thov tiag tiag li os. Tus nus, koj puas hub xwm koj tus kheej li na? Hub xwm yog dab tsi? Kuv twb tsis paub. Es cas koj tsis yuav poj niam li na? Lawv hais tias kuv yog kab txwg no ces lawv tsis kam yuav kuv. Ub, xiam siab hawm dhau lawm, cia siab mus no ntsib kab thuaj xwb, pais pais. Xiam siab hawm dhau xwb. Tau tau kuv mam nrog neb mus thiab mas. Ub, kab thuaj, kab txwg. Tsov tom ntawd nws kom wb los nyob no nws mus tso zis no. Ub, twb tseem ntub ntsuav, qoj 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 li no rau kuv thiab. Tsov tom no, nws yog Kab Txwm ces nws tu siab nrho, tej zaum nws yeej xav tau qhov ntawd ntag.